Надо, чтобы она сюда посмотрела. А так не видно. Само по себе она не поднимается, короче. Хамак-то бяд, жив, трёду. Опять падает. Слушай, мы будем ходить там, как паузу, да? Расскажите, да, вот, что здесь у нас? Ну, подвесили то, что на улице нету ничего кушать, ни травы. Вот из-за этого подвесили. Если не подвесить, она падает и не стоит на ногах. Бұл дейтін екі жылдан бері қуаңшылық көп шықпайды. Екі жыл болды, үш жыл болды. Шөп шыққан жоқ дұрыс. Дұрыс шөп шыққан жоқ, бірақ та әлекерлеп әйтігір қыс жақсы болып. Жаз бұндай қуаңшылық болған жоқ. Лекер енді қара шөп шыққан, қара шөп деп сөйлейміз. Шорный трава. Қуаңшылық басталғалы бейілден бастап 20 жылқы бір түйем өлді. Таба алмайсың, далада сөзім райды. О, далада өлгім өліптікті біз ауылға жетіп әкеліп жинай алмаймыз. Өліптікті көрсете алмаймыз ешкімге. Малымды не қылу үшін бір бадабозбен мына кемінде әйтеуір екі-үш күнде бір бадабоз түсіз құйып берсе осы жерден мына әкімшілік болды мына не малымды алып қалуға мүмкіндігім кішкене жақсы жақындайды оны алып қаламын деп те айта алмаймын бірақ кішкене мүмкіндік болады.